En esta ocasión nos ha llegado esta iPad Air que tiene el touch dañado, ya no responde, está despegado, además de tener varias abolladuras y de que el botón de inicio tampoco no responde. Así que vamos a tratar de reparar este marco lo más que se pueda y reemplazar el touch. Te invitamos a ver la reparación completa.